teman-teman, Zule beli mainan baru ini ya, Dokter-Dokteran. Ini mancing lemas ini lemas. Ini loh, apa aja? Wow. Apa itu? Ada apa aja itu? Ada pizza. Nah, itu lagi. Ya, buka lagi. Ya, ada obat dan ini. Ya. Dan ada pizza. Pizza. Lalu buangin. Makan satu ini. Nah. Wow. Ada apa itu? Mana? Let's buang. Tuh, kata. Apa itu? Mainan. Apa namanya? Ikan. Ikan sama apa itu? Sama apa? Sama ini dia ungu, dia hijau. Boleh. Habis. Ikannya warna apa itu? Warna hijau. Terus? Merah. Terus? Ikannya ada berapa? Ikannya ada 3. Lihat aku aja. Kak lagi? Wow. Teman-teman.
Bagaimana periksanya? Coba pakai. Hmm, Coba pakai. ini Ya, pakai. udah. Hmm. Hmm. Jadi mau jadi dokter? Ya. Dulu mau jadi dokter ada. Mas. Dulu mau jadi dokter. Mau jangan nih. Kucingnya ada tugas. Ada tutak-tutak teman-teman. Ayah tutak. Ayah tutak ya teman-teman. Ya. Bawa situ aja, situ aja. Ini nih dah. Ada dua. Dan nanya. Ayo, nota ini. Nota. Ayo. Mas turain. Salah, salah. Itu, yang itu, Jul. Yang itu, Jul. Salah. Salah, salah. Yang itu. Ini berbagi. Potong.
Bisa? Zule nanya. Iya. Hehehe. Iya. Zule langsung buka. Iya. Zule yang ini loh. Zule yang pink. Ada yang ini. Enggak. Yang ini tadi cara. Lemas. Uang ada kelas guys. Ayo mengelola kan. Tapi tata ini ya. Ayo ngajak ya. Juraga masak apa? Daging. Daging. Langsung makan pizza. Makan daging. Itu mancingnya. Ya. Zule yang lucu ikannya. Ini yang lucu Zule. Ini emas. Ini terang. Ini bukan lemak. Ini bukan emas. Ini Zule. Ini Caca. Ini Zule. Ini Caca. Ini Zule. Ini piringnya. Masak ikannya, masak ikannya Ca. Nah. Mama ya. Subscribe. Dadah.